Otoma o Gwydhennow aval henwys Christmas Pippin, and in my story driven kinder Gwydhennow o cefys gans nebonen in gwel ogys the gorffwrdd an M5 hag yw afalau da hag bydd yma myr a blydiau waneddi bydd nefys afalau dybaf mi dydw ddim tan o hei nifer yn afalau dryfyn mynd bras a blydiau. Yma ddim Gwydhennow aval henwys Herefordshire Russet mae tesyn aval rydd erging hag yma pys hweg ddim in pot o cregu hag yma blydiau etos waneddi. Yn blydiau yma ddi wrth plant mi a plantys in ogys misgwyn galep o mis Hedra in an pot ma hag ithesa an plant tefu dres an gwaf ol cyn fy rhyw ha ieinder and plants drys viewers and gwaf in mes.